Merhaba Gülkan. Merhaba hocam. Ee, Şikayetiniz neydi? Ne yaptık? Siz ne yapıyorsunuz? Ben inşaat mühendisiyim. Yaklaşık 2,5 seneden beri de size geliyorum. Bu bende uyku apnesi var ağır derecede. Fakat bu diş protezini taktığımdan beri de gayet olumlu dönüşler aldım doktorumdan. Ve yine size geldim. Yine yeni bir ölçü aldırmak için. Gayet memnunum. Bunu da arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Çünkü cihaz kullanmak gerçekten zor. Protez buna nazaran daha basit ve kullanışlı bir alet. Swap cihazıyla bu protezi test ettiniz mi? Evet, ben uyku laboratuvarına gittim zaten. Orada yine aynı protezi takarak aynı sonuçları da aldım. Çünkü alt çene daha öne geldiği için daha rahat nefes alabiliyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım ve taşınabilir. Herhangi bir tatile gittiğimde o makineyi artık taşımıyorum. Bu çok büyük bir rahatlık benim için. Peki, Çok geçmiş teşekkür olsun. ederim. Sağ olun.